ХӀо дуьнен чохь лелаш цхьа фитна ду шуна. Варийлаш шуна и фитна шайн хазаре деанчу хенахь хууш хилла шуна, асхьабашна луьйш берш, асхьабаш оттар еш берш, Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀусамнаношна вон хӀума олуш берш, уьш бусулба бац шуна. Муьлш уьш балахь а. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен асхьабаш безар ма бац ийман диллина болчарна а бен. Шен асхьабаш ийман диллина болчу бусулба нахана а бен безар бац шуна. Шен асхьабаш ца безам хир бац шуна, шен асхьабаш дов хир дац шуна, мунафикъинаш бен аьлла шуна. Мунафикъинаш бу шуна уьш. Цундела и оцу фитнах вай лардала дезаш ду шу. Вай даиманна вай дайшка дуьйна дӀа охьадаьхна, асхьабаш беза а безаш, церан сий деш, церан цӀе яьккхичул тӀаьхьа хаза а хеташ, вай хьадаьхна ду, эттахь вай дӀадаха дезаш ду Дала. АллахӀ Дала и асхьабаш безар лойла вай. И асхьабаш ларх дӀадахар лойла вай. ХӀокху умматан уггар бош болу къонахой. Керста нах. Керста нах тӀехь геройш хилла уьш, къонахой хилла уьш, баккъала а рыцарш хилла уьш бохуш, диса чӀогӀа шайн хьокъехь къамелаш деш хилла бош болу. Керста наха тӀехь ца олу царна диканиг а бен, къонахой бу аьлла а бен. Амма мунафикъинаш, шиӀаш бохуш хилла йолуш йолу мунафикъинаш, царна кафирш олу цара, боьха хӀумаш юьйцу цара, доцург дуьйцу, цхьацца мукъанаш язбой, жайнаш язбой, уьш нахана юкъа дӀайоькъу цара, оьрсийн маттахь хьайоькъу цара, массо а агӀор дӀайоькъу. Цундела вай а царах лардала дезаш ду шу. Дала Ша везар, Шен элча везар, и асхьабаш безар лойла вай. Делан элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, сий тӀекхийдаш волчун тӀаьхьа муха хӀуттур ву алийша? Делан элчан сий тӀекхийдаш волниг, и бусулба ву муха бохур ду? Делан элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сий тӀекхийдар дац сан, Ӏайшат боьха зуда ю бахар. СубхьаналлахӀ. Абу Бакр Сиддикъи йоӀ, ас-Сиддикъа хилла йолуш йолу Ӏайшат. Ӏумар ибн Хаттаби йоӀ Хьафсат, зинаш деш боьха зударий хилла бохуш, нах тилош, шайгахь хьекъал доцуш, шайгахь кхетам боцуш, цхьа тупой, цхьа быдлаш, хьехаеш лелаш бу уьш. Цундела вай оцу хӀуманах лардала дезаш ду шуна. ВаллахӀи, бакъ ма дац иза. Делан элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Дала сийсаз боьха зуда цӀа алур ма бацара, шен халкъах уггар веза хила волуш волу элчан АллахӀ Дала уггар цӀена хила болуш болу зударий белла шуна. ТӀаккха асхьабаш юкъахь дош долу цхьа хьало ца ян, и дина хилира, важа дина хилира, иштта хила хир дара бохуш, и цхьа нах тилла беш, цхьа нах гал бохуш, эцу керста наха цкъа а бусулба нахана ца дина хила долуш долу зе дина цара, бусулба ю бохуш вайн юкъахь лела лелаш. Цундела и тайпа хӀумаш азербайджанчаш хуьлий, хӀуъа хуьлийла уьш, и шиӀа ю бохуш йолу хӀума шайн керта бох бан ма яийтойла уьш, беркат хир доцу хӀума шу йолла ян. ХӀинца хӀокху тӀулгаш охьа а яхна, хӀокху цхьацца ламаш а деш, юьйлалла йилла шу уьш вайн нохчий чохь. Дала сийсаз яьлча. Варийла шуна шайн керта а, шайн декъа а ма битталаш.